Nagsakak nga agserbi ti Ari, naragsak wen o naragsak, adatal na ken ragua na sudi, ngagserbi ti Ari, panagserbi ken kuana, naidatuntoy biag ko, naragsak ken natal na nga agserbi ken Kristo. Naragsak nga agserbi ti Ari, naragsak wen o naragsak, rigat man wenno nam ay nga agserbi ken Jesus ko nga Ari, panagserbi ken kuana, naidatuntoy biag ko, naragsak ken natal na nga agserbi ti Apo. Naragsak ti panagserbi ken Kristo, naragsak wen o naragsak, nabileg takyag na ti taleg ko, ngagserbi ken Kristo, panagserbi ken kuana, naidatuntoy biag ko, naragsak ken natal na nga agserbi ken Kristo. Naragsak ti panagserbi awan tuben, naragsak wen o naragsak, kay langit madamdama intay dumteng, jay napintas ataeng, panagserbi ken kuana, naidatuntoy biag ko, naragsak ken natal na nga agserbi ken Kristo. Naragsak nga agserbi ti Ari, naragsak wen o naragsak, adatal na ken ragua na sudi, ngagserbi ti Ari, panagserbi ken kuana, naidatuntoy biag ko, naragsak ken natal na nga agserbi
yakyag na di talek